Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál lamentavel ho aktu xineza ne'ebé halo agresaun fízika hasoru membru Polísia Tránzitu foin lalais ne'e iha terrenu. Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza, seguransa no negósiu estranjeiru, Deputadu Domingos Augusto Decker lamenta tebes, tanba sidadaun estranjeiru ne'e la respeita ona lei ne'ebé vigora iha nasaun ida-ne'e. Estranjeiru, mas ita tenke hakerek ona, ita tenke respeitu entidade seguransa sira. Ne'e Komisaun B ninia hanoin. Kompete mós ba Komisaun B. Ne'e iha ámbitu de relasaun internasionál, ne'e ami mós iha kompeténsia atu halo alerta ba ita. Ne'e prontu, ha'u-nia parte, ha'u depois sei reúne ho ha'u-nia deputadu sira. Atu kontribui mós parte kompetente. Liuliu husi Komisaun B ninia audiénsia públika ne'ebé ami sei realiza ho Ministériu Interiór, Komandu PNTL, i mós Ministériu Defeza, i Ministériu Negósiu Estranjeiru, ami sei toka mós asuntu ne'e para sira-nia parte toma atensaun. Enkuantu Komandu Munisípiu Dili konsidera bainhira kondús hela karreta ka motór iha dalan públiku, depois ko'alia telefone, ida-ne'e perigu tebes no bele hamosu asidente. Kazu ne'e rasik akontese iha sesta-feira loron 11 fulan Jullu ne'e, bainhira membru tránzitu ne'e hala'o hela knaar iha terrenu iha área Ponte Foun Comoro, haree sidadaun xineza ne'ebé ko'alia telefone bainhira kondús hela karreta. Nune'e, membru polísia tránzitu ne'e koko hapara sidadaun estranjeiru ne'e, maibé suspeitu lakohi koopera, no sira hadau malu xave karreta nian ne'ebé rezulta membru tránzitu nia liman raan. No sidadaun estranjeiru ne'e halo agresaun fíziku hodi tebe membru polísia tránzitu ne'ebé ho naran Anacleto Piedade ne'e. Entretantu, sidadaun estranjeiru ne'e submete ona ba prosesu identifikasaun iha oras balun nia laran, molok aprezenta ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.